بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хварав чиясул нахъе тараб боцӀи ирсалъул бутӀа бихьизабурал чагӀазе кьун нахъе хутӀараб, тӀокӀлъараб яги кинабниги гъосул нахъе тараб боцӀи жодое бутӀа бихьизабурал ирс босулел чагӀи гьечӀонани, гьеб гӀасабиязе букӀунин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. وما فضل من التركة عمن له فرض من أصحاب الفروض. Гьеб боцӀийила жиб тӀокӀлъараб дов хварав чияс нахъе тараб боцӀиялдасан, жодое рихьизарурал бутӀа щолел чагӀазе бутӀаги кьун, ай бутӀаялъул бетӀергьабазе бутӀаги кьун, ай ирсалъул Къуръаналъ жаниб бутӀа бихьизабурал чагӀазе бутӀаги кьун, хутӀараб хварав чиясул тӀокӀлъараб боцӀийила, أو الكل، أي كل التركة إن لم يكن له ذو فرض لعصبة وتسقط عند الاستغراق. Яги дов хварав чиясул кинабниги нахъе тараб боцӀийила, гъосул ватичӀонани ирс босулев чи жиндие Аллагьас Къуръаналъ жаниб бутӀа бихьизабурал. Гьеб мехалъ гьагъав хварав чиясул нахъе тараб боцӀи гьеб букӀунела гӀасабиязе, ай нехеца абурал бутӀа бихьизабурал чагӀазе бутӀаги кьун хутӀараб босулезе гъоб букӀунела. Ай ирс босизе хварав чиясул нахъе тараб боцӀи, гьеб босизе жодое бутӀа бихьизабурал чагӀи вообще гьечӀонани, гьагъаб кинабниги боцӀи гьел гӀасабиязе унела, яги хварав чиясул ирс босулел чагӀи руго жодое бутӀа бихьизабурал, гьезиги кьун хутӀараб гьеб гӀасабиязе букӀунела. Гьел гӀасабиял щалали гьабсагӀат нехее Зайнуддиница баян гьабизе буго, Аллагьас хъван батанани, нехеца жиб цӀализе бугеб. Гьанже гъов гӀасабияв абулев чи жив тӀаса ккезавулела, гъов жодое бутӀа щолел ирс босулел чагӀазе бутӀа кьун, кинабго хварав чиясул боцӀи гъанкъизе абунани, ай жанибе бачанани, ай жодое бутӀа бихьизабурал чагӀазе бутӀа кьун боцӀи хварав чиясул нахъе хутӀичӀонанани, дов гӀасабияв абулев, ай хутӀарав босулев чи, гьесие щибниги жо щоларила. Мисалги ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда бачунеб буго. ЧӀужугӀадан хун йиго, гъолъул вуго нахъе тун рос. Гьединго гъолъул йиго эбелги, гъолъул эбелалъул васги вуго. Гьединго гъой хварай чӀужуялъул инсул вацги вугонани, гьагъав инсул вацасе щибниги жо щоларила гъой чӀужуялъул нахъе тараб боцӀиялдасан. Щай гурелъул, росасе щола гъой чӀужуялъул лъимер гьечӀеб букӀиналдалъун гъолъ нахъе тараб боцӀиялъул кӀиго бутӀаги абун цо бутӀа. Гьединго эбелалъеги щола лъабго бутӀаги абун цо бутӀа. Эбелалъул васасеги щолела анлъго бутӀаги абун цо бутӀа. ИмгӀал ккола жинца хутӀараб босулев чи, ай гьагъазе бикьун хутӀараб босулев чи ккола имгӀал. Гьанже гъов росасе щолеб кӀиго бутӀаги абун цо бутӀа, гьединго гъой эбелалъе щолеб лъабго бутӀаги абун цо бутӀа. Гьагъаб кӀиго бутӀаги абун цо бутӀаги, лъабго бутӀаги абун цо бутӀаги, гьагъаб кӀилаги лъабилаги цоцазда кьабулела. Гьеб мехалъ бачӀуна хварай чӀужуялъул боцӀи гъой анлъиде, 56 бачӀунеб, гьеб мехалъ гъолъул боцӀи анлъиде бикьула. Анлъиде бикьараб мехалъ, гъо бутӀа бихьизабурал чагӀазе кьола гъоб. Гьеб анлъуялде гъолъул гъоб нахъе тараб боцӀи бикьараб мехалъ, гьелъул кӀиго бутӀаги абун цо бутӀа, гьеб ккола лъабго, гъолъул боцӀиялъул лъабго росасе кьола. Гьанже гъой хварай чӀужуялъул эбелалъе лъабго бутӀаги абун цо бутӀа щолин абуна нехеца. Гьанже гъоб анлъуялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀа, гьеб ккола кӀиго ккола, анлъуялдасан лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа гьеб кӀиго ккола. Росасе лъабго кьуна, эбелалъе кӀиго кьуна, гьанже анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа, цо жо хутӀула. Гьеб цо гъой эбелалъул васасе кьола. Гьанже гъой хварай чӀужуялъул боцӀиялъул щибниги жо нахъе хутӀулечӀила. Гьеб мехалъ гъов имгӀаласе щибниги жо щоларила. وهي ابن فبعده ابنه وإن سفل فأب فأبوه وإن علا. Гьанже гъол гӀасабиял абулел чагӀи ругин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жодое бутӀа бихьизабурал чагӀазе бутӀаги кьун хутӀараб босулел. Гьел ругила хварав чиясул вас, цинги гьев хварав чиясул васасда хадув вукӀуна гъов хварав чиясул васасул вас. КигӀан гьев хварав чиясул васасул вас гӀодовегӀанав вугониги, гьев вукӀуна хварав чиясул васасда хадув. Цинги гъов хварав чиясул васасул васасда хадусеб эргалда хварав чиясул эмен вукӀуна. Гьал ккола гӀасабиял, жодое бутӀа бихьизабурал чагӀазе бутӀаги кьун хутӀараб босулел. Цинги эмен кколила гъов хварав чиясул, цинги дов хварав чиясул инсул эмен, кигӀан жив тӀадегӀанав вугониги, ай инсул инсул эмен вугонаниги, инсуда хадув гьев вукӀуна. فأخ لأبوين وأخ لأب فبنوهما كذلك. Цинги кӀудияв инсуда хадув гӀасабиявлъун ккола, ай хутӀараб босулев чи ккола, эбел-эмен цадахъав хварав чиясул вац. Гьесдаса хадув ккола эмен цадахъав хварав чиясул вац. Цинги гьел кӀиязулго лъимал гьединго, ай дов эбел-эмен цадахъав вацасул лъималги, гьединго эмен цадахъав вацасул лъималги. Ай цин цере гьарула эбел-эмен цадахъав вацасул лъимал, хадусан эмен цадахъав вацасул лъималила. فعم لأبوين فلأب فبنوهما كذلك. Цинги гъол эмен цадахъав вацасул лъималазаса хадув гӀасабияв, ай хутӀараб ирсалъе босулев чи ккола хварав чиясул инсувац, имгӀал, эбел-эмен цадахъав имгӀал, цинги эмен цадахъав имгӀал, цинги гьев эмен цадахъав имгӀаласдаса хадур гӀасабиял, ай хутӀараб боцӀи хварав чиясул босулел, гьел ккола гъол кӀиязулго лъимал гьединго, ай цин цере гьарула хварав чиясул эбел-эмен цадахъав имгӀаласул лъимал, хадусан хварав чиясул эмен цадахъав имгӀаласул лъимал цере гьарулел. ثم عم الأب ثم بنوه ثم عم الجد ثم بنوه وهكذا. Цинги гъов эмен цадахъав имгӀаласул лъималаздаса хадур вукӀуна инсул имгӀал, ай хварав чиясул инсул имгӀал, гьес босула хутӀараб боцӀи хварав чиясул. Цинги гьесдаса хадур гъов хварав чиясул инсул имгӀаласул лъимал, цинги гьездаса хадур рукӀуна кӀудияв инсул имгӀал, цинги кӀудияв инсул имгӀаласул лъимал, гьединго дальшегийила. Ай, цинги гъов кӀудияв инсул имгӀаласул лъималаздаса хадур, кӀудияв инсул инсул имгӀал, цинги досул лъимал, цинги кӀудияв инсул кӀудияв инсул имгӀалила, цинги гьесул лъимал, гьединан букӀунела дальшеги. فبعد عصبة النسب عصبة الولاء. Цинги гьагъал нехеца рицарал хутӀарал ирс жодоца босулел гӀасабиял жодода абулел, гьел руго насабалъул рахъалъан, насабалъул рахъалъан гӀасабиял руго гьел хутӀарал босулел. Гьанже гьездаса хадур, гьел гьечӀонани мисалалъе босун, гьеб мехалъ рукӀуна лагъ тархъиялъул рахъалъан гӀасабиял хутӀарал босулел. Гьел щалин абунани, гьелги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وهو معتق ذكرا كان أو أنثى، فبعد المعتق ذكور عصبته دون إناثهم. Лагъ тархъиялъул рахъалъан гӀасабияв, ай хутӀараб босулев чи вугила, лагъ вуго дир, гъов лагъ хун вуго, гъов лагъ дица тархъун вукӀана, гъов лагъ тархъарав дун вуго, гъосул хутӀараб ирс босулев чи. Тархъарав чи, лагъ хварав, бихьинав вукӀайила яги чӀужугӀадан йикӀайила батӀалъи гьечӀила. Цинги гъов лагъ тархъарав чиясда хадув хутӀараб боцӀи босулев чи, гьев кколела гъов лагъ тархъарав чиясул гӀасабиял хутӀараб босулев. Ай гъосул вас, васасул вас, эмен, кӀудияв эмен гьединан. Ай, дица тархъарав лагъ хун вукӀана, дунги гьечӀонани, дидаса хадур гъосул ирс босула хутӀараб. Дир гӀасабияца, дир васас, дир васасул васас, дир инсуца гьединан. Амма дир дов лагъ тархъарав дир руччабаца босуларила. Ай, мисалалъе босун, гъов лагъ тархъарав чиясул ясалъ, яги яцалъ, яги кӀудияй эбелалъ гьединан ирс босуларила. ويؤخر هنا الجد عن الأخ وابنه فمعتق المعتق فعصبته. Гьаниб, ай, гъов лагъ тархъиялъул рахъалъан ирс босулаго, кӀудияв эмен, гъов лагъ тархъарав чиясул вацасдасаги, вацасул васасдасаги нахъе вахъулел, ай, дедушка хадуса очередал вукӀунила. Гьаниб, ай, гъов лагъ тархъиялъул рахъалъан, тархъарав чиясул гӀасабиял рукӀиналъул рахъалъан, ай, хутӀараб босулел, гьеб рахъалъан гьанив дедушка нахъе вахъулела дов лагъ тархъарав чиясул вацасдасаги, вацасул васасдасаги. Цинги гъодинан гӀасабиял ратичӀонанани гъов лагъ тархъарав чиясул, эмен, вас, васасул вас, эмен, кӀудияв эмен, гъодинан нехеца рицарал гӀасабиял гьечӀонани, хутӀарав босулел чагӀиха. Цинги гъов лагъасул ирс босулев чи, гъов лагъ жинца тархъарав чи, тархъарав чи вукӀунила. Цинги гъосул гӀагархи, ай хутӀарав босулев гӀагархи. Ай, дун тархъун вукӀана, дицаги тархъун вукӀана. Дица тархъарав лагъги хун вуго, дунги хун вуго. Дир гъол гӀасабиялги хун руго гьечӀо. Гьебмаха дун тархъарав чи вукӀуна гъосул ирс босулев чи, цинги гъовги гьечӀонани, гъосул гӀасабиял рукӀунила, ай гъосул хутӀараб ирс босулел гӀагарал чагӀи рукӀунила. Вас, цинги васасул вас, эмен, кӀудияв эмен гьединан. فلو اجتمع بنون وبنات أو إخوة وأخوات فالتركة لهم للذكر مثل حظ الأنثيين. Хварав чиясул лъималги васалгиха, гьединго ясалги данделъанани. Хварав чиясул кӀиго ясги йиго, кӀиго васги руго. Ай эбел-эмен цадахъал ясалги васалги руго. Гьебмахалъ гъол васазе ясазе щолеб кӀиго бутӀа букӀунел. Гъозе щолеб бутӀа кӀиго бутӀа цӀикӀкӀун васазе щолел. Гьединго хварав чиясул вацалги руго, яцалги руго. Цого даражалда руго, эбел-эмен цадахъал вацалги руго, эбел-эмен цадахъал яцалги руго. Гьебмахалъ вацазе яцазе щолеб бутӀаялъул кӀиго бутӀа щолела. وفضل الذكر بذلك لاختصاصه بلزوم ما لا يلزم الأنثى من الجهاد وغيره. Щай гъодинан хварав чиясул васалги ясалги ругонани, яги вацалги яцалги ругонани, гъозе нахъе тараб боцӀи васазе цӀикӀкӀун кьолеб, кӀиго бутӀа кьолеб, ясазе кьолелъул вас жив тӀокӀавунила, гъодинан кӀиго бутӀа кьеялдалъун щегорехи гъов вас жив хасав вукӀиналъе гӀоло, чӀужугӀаданалда жиб тӀалъулареб жоялдалъун. ЧӀужугӀаданалда тӀалъулареб жо васасда хасабун букӀунила. Мисалалъе босун, гъазават гьаби гӀадинаб, цогидаб жо гӀадинаб, чӀужуялъе нафакъа кьи гӀадинаб, гьединаб жо гъосда тӀалъун бугела бихьинав чиясда, эхи гӀоло кьунила гъосие кӀиго бутӀа гъо ясалъе кьолеб бутӀаялъул. وولد ابن كولد وأخ لأب كأخ لأبوين فيما ذكر. Гьанже васасул вас, ай хварав чиясул васасул вас, гъов васасда рехьон букӀунил, ай хварав чиясул васасул васги вуго, гъосул яцги йиго, мисалалъе босун. Гьебмахалъ гъосие кӀиго бутӀа щолела гъохие щолелъул. Ай хварав чиясул васасул васасе щолела кӀиго бутӀа, гъо хварав чиясул васасул васасул яцахъе щолел. Гьединго вукӀунила эмен цадахъав вацги, эбел-эмен цадахъав вац гӀадинан. Ай хварав чиясул эмен цадахъав вацги вуго, гьединго эмен цадахъай яцги йиго, гъохие щолеб бутӀаялъул кӀиго бутӀа гъосие щолила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги ис бичӀчӀизе, гьединго нехее Аллагьас диналъулъ бичӀчӀиги кьеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.